Ministériu Edukasaun fó tempu fulan 6 ba Eskola Internasionál 13 ne'ebé la preenxe kritériu atu hadi'a kondisaun tuir padraun internasionál. Maske Diresaun Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu no Akreditasaun Ministériu Edukasaun fó ona lisensiamentu ba eskola internasionál iha Dili laran hamutuk 15, maibé husi númeru ne'e eskola internasionál 13 hetan fali notifikasaun husi Diresaun Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu fó tempu ba sira durante fulan 6 atu hadi'a kondisaun liuliu espasu iha sala laran no arredór eskola. Resepsaun Eskola Internasionál ZNZ hateten, sira-nia eskola mós hetan notifikasaun husi Ministériu Edukasaun, nune'e daudaun ne'e sira hadi'a hela kondisaun nune'e bele preenxe kritériu. Notifikasaun husi Ministériu da Edukasaun katak iha buat balu mak ami presiza atu hadi'a. Entaun, ida-ne'e hanesan, ami agradese tebes tanba ami bele servisu hamutuk ho sira. Kolabora ho edukasaun para ita bele kria ambiente ne'ebé mak seguru ba ita-nia alin estudante sira. Ida-ne'e maka importante tebes. Entaun, sira fó ona notifikasaun ida-ne'e, i agora daudaun ne'e ami kontinua hala'o hela servisu no ho buat ne'ebé mak ami presiza atu hadi'a. Ezemplu hanesan, kada sala ida ita presiza tuir standar ne'ebé mak edukasaun fó tiha ona. Agora ami konstrui hela ami-nia eskola. Depois ho buat sira ne'ebé mak ami presiza atu halo tan, hodi nune'e para atu bele atinje rekerimentu ne'ebé mak edukasaun fó ona. Diretór Labe Primary School hateten, ho kritériu no regras husi Ministériu Edukasaun ne'ebé mak implementa ba eskola internasionál atu hadi'a kualidade edukasaun. Polítika ida-ne'e mai atu para korrije, la'ós atu taka. Nia mai atu korrije katak kada eskola iha hygiene ne'ebé di'ak, iha infraestrutura ne'ebé di'ak, iha teacher sira ne'ebé di'ak hodi transfere sira-nia matenek ba estudante sira. So, ba Laleno Bima hotu, ami la iha problema ho polítika governu nian atu para bele hadi'a kualidade eskola nian. So, ita hein, enkuantu to'o ona iha eskola lokál sira ka eskola kooperativa sira, eskola hanesan NGO sira, ita haree saida maka ministériu hakarak ita hadi'a. Ida-ne'e mak ita hadi'a. Eskola internasionál hamutuk 13 ne'ebé mak Ministériu Edukasaun fó notifikasaun mak hanesan Dili International School, Tais International Dili, Saint Jude Tadeu International, Dili Heritage International, Saint Mary International, Saint Anthony's International, Dili International School, Saint Paul Methodist, Dili Pelican Grammar Schools, Singapore International School, GNG International School, Maharlika International School, Gracia Werder International School, no MPQSI International School. Lamberto da Silva, GMN.